Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat datang kembali di channel saya. Kali ini saya akan berburu gemek taretan. Ini burungnya. Kita sudah dapat 3 taretan. Ikuti terus keseruannya pada video kali ini. Yuk lanjut berburu. Cari mencari lagi. Oke, oh yes. Dapat lagi mas bro. Saya nggak ngerekam mulai awal ini mas bro. Alhamdulillah nambah 1 lagi. Jadi dapat 4 ekor. Kita lanjut berburu lagi mas bro. Mudah-mudahan masih banyak. Oke mas bro, ini burung gemeknya sudah mau dimasak. Hasil kita berburu hari ini ya, alhamdulillah lumayan lah, dapat 7 ekor. Terima kasih alhamdulillah ya Allah. Kita akan proses memasak sebentar lagi. Ikuti terus ya video saya. Sudah mulai diracik mas bro. Ini burung gemek nih pak, burung gemek nih. Bumbunya Masya Allah, harumnya luar biasa. Tunggu matang dulu. Ini dagingnya teman-teman. Menunggu meresapnya bumbu dengan daging. Kalau sudah berkolaborasi antara daging dan juga bumbu, kita akan langsung goreng. Asik. Proses penggorengan mas bro. Karena ini daging dan bumbu sudah berkolaborasi, kita akan mulai menggoreng. Bismillahirrahmanirrahim. Jabor. Letus mas bro. Penampakannya mas bro, berkolaborasi dengan sambal tomat dan nasi. Kita santap. Oke mas bro, mari kita lanjut makan. Penampakannya mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Amin. Sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalap menan ya. Pulang ngaruh bos. Dagingnya empuk. Minasa na. Bentukan kosong.
nggak nih kayak mana? Oh, Akan. oh, no. Biar make lampu ames. Ano? Masya Allah bro. Seperti daging katak. Benar-benar maknyus dagingnya. Ini seperti keripik. Cetak langsung ngarap. Pokoknya coklat keripik ya. Banyak resep pak. Coba coklat. Keripik. Coba yang crispy mas bro. Langsung lumer sama tulangnya mas bro. Aku tanya cek. High crispy keresan nggak keripik ya. Karena kurang rasa. Cocol pakai sambal. Bismillahirrahmanirrahim. Cocol lagi mas bro. Mantul lah. Pedesnya mantap. Remaja mas bro. Mantap. Dagingnya lumer di mulut.
Baik. Coba yang garing lagi mas bro. Cocok lagi. Masya Allah. Balik. Masya Allah, alhamdulillah. Tahu kan adik Jawi itu. Hah? Kanjang adik Jawi ya. Apa? Disu. Ada apa? Oke mas bro, terima kasih sudah menonton video saya sampai akhir. Kita nantikan video selanjutnya. Saya mau melanjutkan makan ini dulu ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.